Ano? Pamagin! Bakit mo na? Ayan, tawin na oh. Tapos dyan, Eric, putang ina mo. Ano mo, sabay. Una na, sabay na. Oy, Eric, kumasi dyan, putang ina ka. Tapos tinamaan si ano no? Si Eric tinamaan eh. Tagal, tang ina nyo. Luto sa akin eh. Kung matutuloy. Uy! Ay, gago si teacher, mamaya. Oh. Tapok! Uy! Hanapan yan! Magpagawa! Hoy! Magpagawa! Hoy! Ako rin, nakikita ko! Ay, gago doon ka sa gilid. Huwag yan! Ay, gago, teka lang. Awat nyo. Awat nyo muna.